sebela bakayena ke ngo-11 utshilo ke kodwa wathi indaba ziyabuya phaa ke ngentsimbi yaka-1 o'clock zabe sisiza ngolwimi lwesithathu ngolwimi lwesingesi. Singenile ke thina ke kwiri yethu yokugqibela kamasakhane. Welcome to the third and the last hour of the show. But before senze Antonina masiqale sibhatale bills. Subfede, Kuma here, the black rose of this station. We all know that good health is everything, and with Essential Med, getting quality healthcare has never been easier. You can get medical cover starting from just 315 rands per month. That includes access to unlimited GPs in our network, a plan made for you and your family. So if you are near Komani, our branch is in number 11 Robertson Road, ground floor, Status Building. Zwakala into the Sanlam branch and find out how Essential Med can keep you covered. Sanlam Developing Markets Limited is a licensed life insurer and authorized financial services provider. T's and C's apply. Wathi mizuzu basenze be-15 ngokuyibethile intsimbi yaka-11 o'clock sanongena masibulise wethu sikwamkela. Thank you so much kubana ke mawukhethe thina ke sikhangele ke into yobana ke sifika njani phaa ke ku-Anele Nodlowa Nodlebe lwethu. 16 imizuzu nesiqingatha ibethele intsimbi ka-11 o'clock kanti ke kweli cala kuthiwa ke ukuphumelelisa abafundi kwiimviwo zokugqibela kunye sinokela ke no-Anele Silo from Educasi njengoba besenditshilo. Ngeli xesha ke lonyaka abafundi abaninzi bajongana okanye bajongene noxinzelelo lweemviwo zokugqibela konyaka. Ixesha elinokuzusa uxinzelelo, uloyiko kunye noxinzelelo lwengqondo. Kodwa ke kukho iindlela zokulungiselela kakuhle ukugcina themba kunye nokuphumelela kwezemfundo. Namhlanje ke apha ke kwi-11 o'clock, which is our last interview of the show, sikhanyisa isibane ubana ke learners success coaching for final examination. Nditshilo ke ndathi ke sincokola no-Anele from Educasi. Mhlekazi, it's always a pleasure to have you on board. Good morning and thank you so much for joining us. Thank you, Kuma. Good morning to you, Nabapolapul. Enkosi kakhulu, siyabulela. Anele, kukutheni kubalulekileyo ukuba abafundi baqalise ukuzilungiselela iimviwo zabo zokuphela konyaka kwangethuba? Because funeka bepasile. So I think ukwenza loo nto kwangethuba, it gives you enough time to prepare. As I was talking to someone about into edibanisele nee-students ngoku that are high on energy drinks, Yeah. because bazama yonke into ngomzuzu wokugqibela. So ukulungisa ngethuba, it literally gives you enough time to take any content and then uyikhumbule kakuhle without working under pressure. Abantwana, Anele, ngeli xesha babe, you've just mentioned indaba yoba under pressure, baba ne-stress kakhulu because bayoyika bana, am I going to make it or am I not going to make it? Zeziphi okanye yintoni esinokuyenza okanye nokwenziwa ukuncedisa to ukuminimiza, andifuni ukuthi sisigqibe ncam esi stress somntana, but zeziphi izinto esinokuzenza okanye abanokuzenza abantwana ukunciphisa into yobana abe noxinzelelo, because once ube ne-stress nale nto ubuyazi uphela sowungasayazi. Yeah. So how can we assist them in making sure that they minimize? Look, I think so kubuyela kwi-point yakho yokuqala uba ukulungiselela ngexesha, it's how you minimize it, yabo. And also to understand the content. Yazi into eyenza i-stress, yazi uba xa ungumntu okremileyo wenze nalaa uba mhlawumbi ungalali ube u-cross night isidala, laa nto iyakuafektha leyo, because xa ukremile uyakwazi uvele ube blank xa ufika phambi kwephepha, uyabo. So I would say mna lungiselela ngexesha, have a study timetable that aligns with what you have to revise. Yabo, umzekelo njengoba iphumile i-timetable yakho, nawe zenzele yakho i-timetable ecaleni so that uzokwazi uba ngexesha elithile ndizobe ndifunda into ethile. And then ekufundeni kwakho laa nto leyana, I always share this tip yoba zinike 25 minutes ye-deep focus xa ufunda, ne? Okay, what is that? Like let's say mhlawumbi uzoqalisa ufunda, uyazi uba ngo-6 uyaqalisa wena urivisa, ne? Ngathi ke Ifowuni yakho set 25 minutes alarm, ne? Like 25 minutes awuna distraction, awunantoni, nguwe ne-content uyafunda.
Then xa ikhala laa alarm uthatha i-5 minutes break. Uncedisana ke noxinzelelo. Always say xa uthatha ibreak phuma phandle kwindawo engena-roof. Okay. Uyabo? Okay. Suthatha ibreak kwalapha endlini. Yes, it's important to walk outside, look at the sky, the horizon, because it gives your brain literally iyaphefumla ingqondo yakho. It gives it that space. Uyabo? And then Yeah. uphinde ubuye after la 5 minutes uphinde uhlale for any 25 minutes. So instead of ukufunda ixesha elide, uyabo, uzama ukuprepha yonke into ngelaa xesha, of which that just stresses your brain and awusoze focus for an hour soze tu if you really want to understand something. Giving yourself those short study periods, study times will also help you to lower your stress and also take in information properly. Yeah. Anele edukasi ningabantu abancedisana kakhulu nabantwana and nokututorisha yonke laa nto, if I can put it like that. Mhlawumbi in terms of ukutya, itishala yam yeMetse High School yayidla ngokuthi if bekusiya ngokwam, sifunde koNonzwakazi Junior Secondary School, Senior Secondary School, evukuzenzele thina, asifundanga kwi-multiracial schools. So wayedla ngokuthi utitshala weMaths uMr Adai, if bekuya ngokwakhe ebezawucela kwi-nutrition into yobana umngqusho ungafakwa, umphokoqo namasi singawutyi, because ugqiba ukutya umngqusho okanye ugqiba utya umphokoqo namasi uyozela. So I just want you for your own perspective into yobana zeziphi mhlambi i-snack okanye i-diet esinokutshintsha ngayo sincedise abantwana yethu njengabazali during ixesha le-examination, to avoid ezaa nto zokubana uzawuthi xa ugqiba ukutya ibe ufuna ukuthi esitulweni ingasikubohlise, yeah, understand? And then siyayazi into yobana into engapha kokubohlisa ke kufuna ulala, yeah, understand? So how do we make sure as parent into yobana siyayitshekisha i-diet yabantwana bethu during eli xesha le-exams, and yintoni mhlambi onokusi-advisa kuyo into yobana at least mani ukutya okuthile nokuthile khawuke ukunciphisa ukukupheka apha? Ndiyayazi kukho itshomi mhlawumbi uphekwa amalusu, ulusu neentontoni, but during this examination zeziphi into esinozityisa abantwana? Look, first of all, in terms of diet, I'm not that versed, ne? Yeah. But I sure njengoba na ubutshilo uba xa uzotya the heavy meals like imiphokoqo, imingqusho, ziza kuduba zizakuzelisa. That one is clear. But I think ifruit, you never go wrong with ifruit. Uyabo? Like to snack on fruit while you are studying, because the fruit is light, uyabo? And at the same time, the fruit does give you energy. Uyabo? Those natural sugar, whatever you may call it. Uyabo? But as for emails as hectic untyisa ipapa before ndiyongena kwi-study session sam, mzali yandibetha xa senza kanjalo. So I would recommend ifruit kakhulu nosela amanzi, yabo, like the water. Always have water next to you, whether you are in the exam okanye you are studying. Ukusela amanzi will help you a lot. So basically just those. I wouldn't go into detail in terms of like what you eat and not, but the fruit I think is our lowest hanging. Ndifuna ke ngoku Anele sike singene phaa exam room kanye. Umntana seke phaa exam room. It's 15 before i-exam ibe iyaqala. Yaqonda masuba kuba khona laa nto yobana kugqithiswa i-question papers and everything, and then kube khona 15 minutes ye-break hanyana incinci before sibe bayaqala abantwana ubhala. Yeah. Wenza njani umntana during that period to make sure into yobana ithi phela la 15 minutes abe sekegqibile? Ubukhe wamention into yobana xa ufunda ekhaya, ngoba siqala i-conversation yethu, thatha ibreak, and xa uthatha ibreak suthatha ibreak ugqiba uhlala kwalapha ngaphakathi endlini, phuma ngaphandle. Nantsi ke ngoku i-15 minutes before i-exam ibe iyaqala. So uthini kumntana obhalayo at that particular moment? Look, quick story. Kodwa xa sanikwa amaphepha kwenye igame sibhala, sanikwa amaphepha. Okhona umfana obilayo, wabila umfana. Exactly. Ngoba sasibhala i-maths, wabila.
wabaleka amanzi kwathiwa alright wathi ndicela amanzi wanikwa amanzi asela wabila hayi man waphakama wathi no namhlanje i-maths ibuzwe ngamagama kanti ufumene iphepha elirongo iphepha le-history instead of iphepha le-maths sabe sifunda i-maths kuthiwa i-maths ibuzwe ngamagama namhlanje not in numbers so le zinto zophenikha man I mean kula 15 minutes try as much as you can not to panic yabo because abantu abaningi you are going to be blank before you start writing because you never this is it uzokhumbula yonke into your brain is wild at that moment relaxa yabo and drink water phola like don't think about le nto uzayibhala okanye izothi into yayo don't be too excited of ukubamba iphepha because yenye izinto ezikwenza unaxa soqalisile ukubhala like you rush through reading questions because there's too much nerves. There was exercise that Omnindane and I used to do, like she would literally meditate before Pali. Yeah. Like meditate in a environment and a perfume. Just to like be in a relaxed state. So I suggest anything that makes you relax, but I always say if you feel like saying morning paper, so man closed. Suhlala phansi kwe-roof. Take a walk because i-students let's say before sibhale they are allowed to be outside. Even if uyamemorize izinto zakho, khaya engceni phaa wedwa phayana uzinqayele izinto zakho and recall your work phaa ngaphandle. So that xa ubuya ungena phakathi, yabo, you come into a different space, then you can focus. Yabo. So I would say even before you get to sit in the desk, qala phandle and then xa sowuhleli edeskini, do breathing exercises, relaxa. If you are allowed to talk, like chat to someone so that ususe ingqondo yakho kulaa nantsika. That's correctly. Indaba ye-cross-night. Yeah. Do you recommend? Not entirely, and also because night didn't work for me. Cross-night, if mhlambe abantwana bazawubhala 11 o'clock, but cross-night up until 5 a.m. Do you recommend that? I don't recommend that. Mostly because it didn't work for me and it didn't work for my mentee. I'm cross night up. I figured people in she literally didn't write anything. Yeah, and in the cross night, as I said at Gladden, short what you call it, short intervals of studying are very important than having to because as much as you are going to be reading the information, but it's not gonna land because naturally diniwe. Yabo. So I wouldn't recommend makuhlala ubusuku bonke. What is important to avoid having to find a circular situation bofuna uhlala ubusuku bonke. Prepare. Yabani study exam, timetable sakho so that izinto zakho ungazenza ungxamile and under a lot of pressure. So I highly don't recommend mawubeke cross night isidala apha ayisebenzi loo nto. Yes. In closing, Anele. Yeah. Ukho umzali under pressure at this particular moment because umntana wakhe khange enze kakuhle ku-term 3. Mhlambe bengenzanga kakuhle na ku-term 2 siyayi-understanda ke bana okay sure fine hayi wethu uzawupick up as uba ixesha lihamba and ngoku it's lixesha lebana kubhalwe iimviwo zokuphela konyaka zokugqibela zonyaka and unolo xinzelelo akayazi into yobana makamncedise njani umntana wakhe. Simcebisa sithini umzali okule meko enjalo and zeziphi mhlawumbi izinto anokuzenza ukuncedisa umntana wakhe and ezinokubana zimenza umntana wakhe akwazi uphumelela even though ebengakhange aqhube kahle apha during the course of the year? Yeah, good question because I'm one of those kids until final. Until final, yeah. Yeah, finally I'm like my average was 75 going up, which means there's nothing less than 75. But ekuqaleni I could barely pass. Yabo. So create nika space mntwana sofunda. I said this go and share study tips with toolbox yethu. Give them a designated space to learn. Kafikela xesha. Xa nizamboleka ikamere lekamama okanye katata ingangenwa kakhulu for studying, then borrow them that space so that bazokwazi uhlala phaa. In that way you'd have assisted them. Then umntana xa sehleli phaa wafunda. It's important xa umzali to show interest in what they're learning. Thina sasidla ngokwenza kanje because singahlali nabazali sahlala ehostel. Ufunda science, I'm doing accounting, I know nothing about science, but I saw you studying there, Nama was studying. Just gave
tell me about what you have studied. Okay. As a person Okay. who doesn't understand anything about science, can you explain to me what you've studied? So xa usenza njalo iyayibethelele engqondweni. So I would say umzali naye makabe la advocate yoba okay ugqibofunda ubufunda ntoni. So explain this. How would you explain this to umntu ongayaziyo? Uyabo? So the more you start to teach about something, iyabetheleleka engqondweni yakho. Uyabo? So to be laa mzali curious, it also pushes umntana to say, okay, xa ndigqiba apha I'm gonna have to go and explain it loud to umama uba what did I learn? Uyabo? So be that person. If umntana ubefunda i-science, like buza because you don't know, but like, so what does that mean for umntu ofana nam? Into ethile down for you. Yeah. So I think that's one of the strategies you can use. Yeah. Right. Anele wethu ngenxa yexesha nenetwork yesisokolisi. Siyabulela kakhulu ubhuti ngexesha lakho. Ube nemini emandi. Thank you. Check out. Right.